Ta e di 14 edicion di nos corporate event. E aki nos tin e tema "Now is the Future". Di con nos a scucha, nos a scohe e tema aki, basta di nos a scucha over di AI, e mundo a cambia desde aña pasa november, cu AI a bay live, ora ChatGPT bijvoorbeeld bay live, e mundo eigenlijk di business a cambia full. Nos a haya un tool nobo den cu ta echt dus un inteligencia artificial y parti di un cuminsamento nos a wak ainda un tiki, ja, tin miedo di dje, kico ta con kico bay pasa cu nos, y nos eigenlijk kier trece esaki dilanti pa di un conferencia pa business nan wak esaki como un tool con pa us'e pa destaca nan mes den e mundo di business. Dus "Now is the Future", ta e tema. 17 di november, e ta bay ta na Marriott Ballroom, e tempo cu e ta bay ta di 6:30 pa 10:00 y manera semper nos tin sorpresa na caminda pa esaki. Sowieso, ta Aruba's largest networking event. Nos a bin ta promote esaki varios aña caba como un networking event grandi, dus e no ta manera lidera aña pasa cu tabata un motivational conference. Esaki ta echt un networking event. Un parti di networking event ta un toch un charla cu un keynote speaker pa splica e tema aki cu nos ta bay papia di dje.